Sientes que te duele la cabeza, sientes tensión en el pectoral, sientes dolor en tu espalda, sientes dolor en tu mandíbula al hablar o al masticar. Acompáñanos al siguiente video, veremos el tratamiento express en casa para la articulación temporomandibular. El primer paso para el tratamiento de la articulación temporomandibular es la liberación esfenobacilar. Vamos a necesitar nuestros 5 dedos, ponerlos sobre el cráneo de esta forma. El dedo pulgar va a ir sobre la sutura coronaria. El dedo índice va a ir sobre las alas mayores del esfenoides. El tercer dedo va a ir sobre el músculo frontal. El cuarto dedo va a ir sobre la apófisis mastoides y el quinto dedo va a ir atrás en el occipital. Vamos a agarrar el cráneo de esta forma, el paciente va a relajar lo mayor posible y vamos a presionar un poquitito durante aproximadamente de 2 a 3 minutos. Para saber la presión que le ejercemos al paciente o a la persona, podemos agarrar un globo en casa, presionar el globito y si el globo se deforma, estamos haciendo una presión incorrecta. Si agarramos el globo bien sujeto y el globo no se deforma, esa es la presión correcta que debemos de ejercer al cráneo. Después de unos segundos recurridos, vamos a hacer un masajito en círculos, un masajito hacia atrás y hacia adelante y vamos a presionar de esta forma, empezando por el pulgar y terminando con el dedo meñique. Vamos a hacer esto y en sentido contrario también, de abajo hacia arriba, de esta forma. De arriba hacia abajo y de abajo hacia arriba. Otro movimiento que podemos hacer es presionar solamente de un lado, presionar después con el brazo contrario y presionar con los dos brazos al mismo tiempo. Presionamos con el brazo derecho, presionamos con el brazo izquierdo y presionamos con ambos brazos como si estuviéramos bombeando. El segundo paso, vamos a ubicar el hueso yoides, colocamos los dedos. Si no ubicamos el hueso yoides, podemos pedir al paciente que pase saliva. Pasa saliva. Muy bien, el huesito que se eleva hacia arriba es el hueso yoides, lo vamos a presionar con mucho cuidado. Si presionamos más hacia lateral, podemos presionar el paquete cardiovascular y podemos ocasionar algún problema. Entonces presionamos el hueso yoide y movemos hacia el lado izquierdo y hacia el lado derecho con muy poca presión. El tercer paso es liberar el área laringofaringe. Vamos a ir acá arribita por un lado de la tráquea y vamos a masajear. Vamos a tener cuidado con la arteria carótida porque si masajeamos ahí, el paciente puede descender su frecuencia cardíaca, ¿sale? Por el masaje carotidio. Entonces masajeamos de arriba hacia abajo. Tenemos que estar en contacto con el paciente para ver si sus síntomas están estables. ¿Todo bien, Manuel? Sí. Aproximadamente de 1 a 2 minutitos. El tercer paso es la liberación del pectoral, un músculo muy fuerte que puede interferir con los músculos del cuello, anteriores del cuello, y estos músculos a su vez pueden interferir con los músculos de la mandíbula. Vamos a liberar de la siguiente forma. Le vamos a pedir al paciente que tome aire, toma aire, y al momento que el paciente exhale, vamos a empujar hacia afuera, de esta forma, separamos nuestros brazos. Muy bien, inhala y exhala. Inhala y exhala. Inhala y exhala. El pectoral tiene 3 porciones, la porción superior, la porción media y la porción inferior. Entonces, para ubicar la porción superior, ubicamos la clavícula y justamente debajo de la clavícula, ahí está la porción superior. De ahí, en el tamaño de nuestros brazos, de nuestras manos, pasamos hacia abajo en la porción media y del tamaño también de nuestra mano pasamos a la porción inferior. Toma aire y exhala.
Vamos a hacer la técnica aproximadamente un minutito por cada porción del pectoral. El siguiente paso es la liberación o relajación del músculo diafragma. ¿Por qué el músculo diafragma? La inervación del músculo diafragma es el nervio frénico. El nervio frénico se origina en las cervicales. Cuando tenemos un problema en la articulación temporomandibular, toda esa tensión que tenemos aquí muscular se pasa al área posterior del cuello. Por lo tanto, sufren las cervicales, sufre la musculatura posterior también las cervicales y por lo tanto sufre el nervio frénico también. Por lo tanto, el nervio frénico y tanto el músculo diafragma se pueden ver tensos en una patología temporomandibular. Vamos a hacerlo de esta forma. Ubicamos la última costilla. Aquí tenemos la última costilla en la parte anterior y le pedimos al paciente que realice una inhalación, inhala, y una exhalación. Al momento de la exhalación introducimos un poquito nuestra mano por debajo y masajeamos la parte anterior de la parrilla costal. Inhalamos y exhalamos. Nos recabramos un poquito hacia lateral, hacemos el mismo movimiento. Inhala y exhala. El área donde el paciente sienta mayor dolor es del área donde el músculo está más adherido, entonces hacemos mayor énfasis. Inhala y exhala. Nos pasamos hacia el lado derecho. Inhala y exhala. Inhala y exhala. El siguiente paso es colocar nuestras manos de esta forma. Le pedimos al paciente que eleve el cráneo y vamos a depositar las dos manos en las primeras vértebras cervicales. Pedimos al paciente que baje su cabeza y mantenemos los dedos de esa forma. Sigue bajando, sigue bajando. La presión que ejerce el paciente con el peso de su cabeza es la presión suficiente para que los músculos se empiecen a relajar durante el tiempo que tengamos ahí nuestras manos. Los músculos suboccipitales se empiezan a derretir, se empiezan a relajar sobre nuestros dedos y eso lo comenzamos a percibir transcurridos más o menos los 2 a 3 minutos. El siguiente paso es ponemos la posición, ponemos las manos en la misma posición. Baja tu cabeza, Manuel. Y con los brazos fijos pegados hacia nuestro pecho, nos vamos a mover de un lado hacia otro. Es incorrecto si nosotros movemos hacia un lado y los brazos modifican su posición. Los brazos siempre tienen que ir pegados para que se pueda hacer este tipo de movimiento. Hacia un lado y hacia el otro lado. Si los brazos están flojitos, se puede hacer esto y se pierde el efecto benéfico. Entonces, colocamos los brazos en la misma posición, el paciente baja su cabeza y recorremos hacia un lado y recorremos hacia el otro lado. Ya una vez los músculos relajados en la parte posterior de nuestros cervicales, el pectoral, un músculo muy fuerte, ya ha sido relajado y también el diafragma, ahora sí recurrimos a relajar directamente los músculos mandibulares. Primeramente vamos a comenzar con el músculo temporal de esta forma y separamos los brazos, una mano hacia abajo y otra mano hacia arriba. Aproximadamente un minutito. En esta área tenemos el arco cigomático. Palpamos el arco cigomático, se siente como una línea rígida. Si nos vamos hacia la parte más anterior o más medial de nuestra cara, encontramos que el arco cigomático está más pronunciado. Nos vamos hacia atrás, hacia posterior, y de esa área hasta acá abajo, en el ángulo de la mandíbula, se encuentra el músculo macetero.
el músculo principal para el movimiento de oclusión de la mandíbula. Hacemos el mismo movimiento, deslizamos una mano hacia arriba y una mano hacia abajo. Habiendo transcurrido un minuto, ubicamos la apófisis mastoides. La apófisis mastoides es donde se origina un musculito muy importante, el músculo esternocleidomastoideo. La apófisis mastoides se encuentra detrás de la oreja, una bolita que sentimos aquí, en esta área, y se inserta en la clavícula, en el tercio medial de la clavícula. De igual forma, ponemos los brazos encima del músculo y los separamos desde su origen hasta su inserción. Si no logramos ubicar el músculo esternocleidomastoideo, podemos pedir al paciente que realice una rotación y el musculito se va a saltar. Y el último paso es hacer el mismo movimiento, pero ahora con todos los músculos incluidos. Aunque la articulación temporomandibular solamente moleste de un lado, vamos a hacerlo también del lado contrario. El último paso es irnos al músculo temporal de nuevo y ahora intentar de pellizcar un poquito la piel para levantarla, para desadherir un poquito la fascia, y vamos moviendo de superior hacia inferior, es decir, de arriba hacia abajo. Pasamos por todas las áreas que mencionamos anteriormente de tratamiento. Hasta que lleguemos a la clavícula, que es donde termina el músculo esternocleidomastoideo. De ahí vamos a presionar otra vez el músculo temporal y giramos en círculos. Después ubicamos la articulación temporomandibular justamente en el arco cigomático hasta atrás, antes de llegar al oído. Presionamos ahí y hacemos circulitos. El siguiente paso, como hacer círculos en el músculo esternocleidomastoideo, puede ser un poquito riesgoso porque podemos irnos a otras áreas de riesgo en el cuello, se opta por hacerlo de la siguiente manera. Ubicamos otra vez el músculo esternocleidomastoideo, giramos hacia el lado contrario, aquí está el musculito, lo agarramos y pedimos al paciente que haga una rotación de la cabeza y que pegue su hombro derecho con su oreja derecha al mismo tiempo. Esa es la función del músculo que estamos presionando. Entonces presionamos el músculo, el paciente rota hacia ese lado y flexiona la cabeza hacia ese lado. ¿Quieres conocer más acerca de este tipo de patologías? Síguenos en todas nuestras redes sociales. Hasta la próxima.